Betul, baru tak kazalah boot kendrani, ani khazani takuk, bukuk, dadu, kakak, mama, mami, kaki. Bakoto bebak ngonang khulum jawo, tai hamari san jawo. Tamni hingka ke, thainai 16 tarigo, baru nang tak kazalawo, ang helmet chinawo, basakha. Osinowo jotono boot rugui ano pai jabaidi tamni hingkangke baro takajalawo boot kendro bahan nata tongo o bahan nata ni jaga ono helmet chinowo boot rugui ang chini takajala baro takajalawo dofani bagai samung tangani Arani bagai saung tangani, kamini bagai saung tangana bagai nai, bazar rokno senamna bagai nai, raba rok kairana bagai nai, tai dugan koto tangrana bagai nai, tai bebak no development khaina bagai nai, ang agi je khaimani khaika, kabo khaina he khaina musum kilo, abonang koijawo, haina besang ni 16 tarigo, helmet chinowo boot duoi ano pairana ni bagai nai. Tamni hingkangke tini haina hai mutu haina mujunga ang jarang 1500 rabar mani abon nukurung haina hai tini koi phiro tai norok ano burui pai jabadi abu jara 1000 moto nok inkori pajak borno bang ko jawo norok nok mana hingkangke ano budui pai jabadi jara dugan manai prai 250 dugan tai power tiller tai kebama ban rok scheme rok manai rok ang nong ko jawo norok ano dofani hamkrani saung tangna bagai nai boot kebang khari pai na bayang ko jawo tamni hingkangke kini elakao kebangma school rok kaham ke choli yang tongmai lama rok choli ya tanje yang tongmai norok agiwo nukna chini jong bujalawo Kartik koina basakha beri borok basai kun samung tang malang liya bi pore bojon di koloi samung basakha bo kunu phana malang liya toroni deborma bo basalangkha kunu khlai malia sini borom gonang bigerang kholbo basakha bo pasang malang jalia bisho deborma bo bahino basakha bo malia obon pore tebo CPM ni Takogo kora nirodon deborma bo khlaikia bo kunphang khlai malia tabo khungkangke bwskango bidan deborma basakha biswajit koloi basakha tai ang tai semol deborma oborokni bisingo angno okra tai dofani bagui tai development ni samung tangnai kini elakao angno bongkhai tala tangkukha haipano tabuk norok jora khabang tangmanai tai bo khlai manai abona ang baro tak ajalan borok no khulumui koijawo norok ano boot pairui nai assembly wo rohori nai dofani samung tangani tongkho chini ritani rokni bahai no kwbangma tabuk bo implement khlai ngia ma hai tongkho aborok no bidan sabha tisara nango ang agi bo saka foreigner issue introduction of inner line permit jomi ferot bideshi bitoron ADC delimitation introduction of inner line permit oborokno chini chuktiwo tongo oborokno ma sapano bidan sabha tisani grika tamo congress tamo CPM tamo BJP tamo onyo party kebo grika norok nulang hablu sango engko samani bono tamsing kumu kebangma no seng mankha haipano जों सानमानि दङ 3 लाख borok rokno chini tibrakhani borok no nok marnai 3 लाख jaga krei rong jaga marnai 3 लाख serai rok ja porinai rong ma porinai free ke omai ke chini kwbangma tongo assembly seat जोंना 40% marnai 40 ta seat marnai 60 ta ni bisingo omorok chini tongo ta tai rajan ni poribar ni bisingo governor kaisa maklainai omai ke chini kwbangma o sagango angko sibuk tam singumbono akwkrang jiu kangbai haike
Bukung Hemonto Biswa Sarma salang bele Tripura grata Tripura len ya noi grata Tripura len ya rongo tentang ibu runaslah ha sunglah RBI grata Tripura len nango oh si BJP ni koyakan neta paine dili ni paine rok bebek no tatal bebang paji borok tini borok to phano no soklai tongka obo makai nangger specially koina musungo jompui jola bade Gulagati bade tai Simna bade tai Omorpur oro sini ritanis Nepal riang basawo sini ritanis bono pas khai na bagi koyo tai jompui jola takarjola sito Gulagati sito Simna sito bade tai bebak jaga nang TUIPC rong koyo TUIPC dui bak haing tongha kaisa ka Daniel Group kaisa ka sini group jara ni group rong koyo ti RBI yo je segba sama jaga rodi tai kumun jaga hangke waisa raja bokoi khaba raja no buduna bagai ang koijawo tangai hangke ang agi suriman tongo raja ni bagai nai samung tangni nai apurbo satro hindu raja kai ishoni protinidhi ishoni engko raja sabha khai tongo tamni hingka anona kardi yang tangai tini raja bai ke jombujila maba saka bola 2023 bini last fight hingka bangwana khablei Cina hongkang maya sakse last los krei awan bagai nang bosan yang ka baseng ma sanglanya ini nai basalan mas yang kata ko abon bagai nang koyo 12 taka jelawo जों बासाखा helmet chino burudi simna wo aro jiten deborom basaka aro helmet chino burudi tai omit deborom basaka engkawo gulagati wo bono burudi baki bur hingga hangkele grata Tripura len siria direct funding siria hani sawong ka ba BJP rok belai tatal jengkha on neta rong nang nasik simalia BJP rong nan neta rong ta obon bagi no baki wo bebang no mohara no burui pai na bagi yang ko jawo belai kena hambai